Estás viendo El Centro TV, independiente y pluralista. Hola amigos y amigas del Centro.cl, les habla Matías Salus, especialista en implantología bucomaxilofacial. En la cápsula de hoy les hablaré de bruxismo. ¿Qué es el bruxismo? El bruxismo es una patología o una acción refleja que se produce por el apriete dentario, ya sea diurno o nocturno. Los últimos estudios que han salido del bruxismo son medios confusos, ya que hablan y dan explicación a que el bruxismo está provocado no tan solo por el estrés, sino también por la permeabilidad aérea, pacientes que tienen dificultad respiratoria o roncan en la noche, pacientes que tienen reflujo gastroesofágico y, muy importante, la calidad de sueño. Tres factores muy importantes y de manejo multidisciplinario para poder ver por qué se desencadena principalmente el bruxismo. Es por eso que a todos nuestros pacientes les sugiero que vayan donde un especialista cuando tengan ese tipo de dolor muscular o apriete dentario excesivo, o ya sea reflujo, acidez o una mala calidad de sueño. Ahora, los especialistas para poder abordar este tipo de anomalías son los especialistas en TTM o trastornos temporomandibular. Si quieres saber más de bruxismo y su tratamiento, visita la Clínica Odontológica Salus. Estamos ubicados en el edificio Francisco Villota 278, oficina 33, Curicó. Y si quieres reír esta o más cápsula de Doctor Salud, síguenos en @elcentro.cl para poder informarte sobre odontología.